Hello, tuni keima channel ve jouse nabonuvin lem nahi kit uvin, tuni a hi Flipkart na kona Super Coin kiti pen khu iti jah ding ham ti ihin sei diu ahin, hiche chu nahet nom a nangin jong online a thil na order ji ahile, hitia hi Super Coin mangcha a thil nakichoh thei ahi ti chu iga sei thei tin, thil ichoh teng le Super Coin hi 40, 100 ti vel a in pe jiuvin na Flipkart te hin, Flipkart apps najah ahile. Hiche apps a free a in pe pen u chu 500 iti van choh ding ham ti tuni a isei diu. Hiche lai vele chun Super Coin a um in, hiche meh le chun achung langa khu ga ve tang, vele chun kei a khu 650 um chu na. Hiche khu iti jah a van choh thei ham? Nan dei dei nachoh thei, van nadei le nachoh thei, nanop le electronics jong nachoh thei, nanop le adang jong nachoh thei. Hiche lai a hi banner ho jong apeuvin, hiche lai a kona jong Super Coin ho jong earn nabol thei ahi, game ho kichep ma, ahilou le van choh a kona jong earn thei ahin, hiche lai vele chun shop product from 1 rupees kiti in na. Cheng 1 vang nasen ngai ahi, ahinla. Hiche Super Coin mangcha a chu cheng 1 toh peh tha a, ipi ipi van kichoh thei ham ti ahile, hiche lai a vele chun van tampi apeuvin, ahinla tuni a earphone lau hitin, ajeh chu la ngaina ding ahilou le game kichepna dinga jong hiche earphone hi hoitah ahin, hijeh a chu hiche ga lau tin, ga veu tin na. Hiche va earphone tampi aum in, aman jat chom chom jong akijih in, hiche vele chun 1000 man ahi na. Hiche aman jat chom chom aum in, achung pen pa hi ga ve leu hen tua hi 39% off ahin, hiche 1000 man ahi. Ahinla tua hi 600 le cheng 1 na, ahi khat nu offer abol u ahin, hijeh a chu hiche achung pen pa hi ichoh diu ahi na. Hiche Super Coin mangcha a chu iti choh ding ham ti ivet diu ahi. Tua a detail ga veu tin, hiche hoi ve leu hen a detail ahin. Hiche ahoi lheh in, aban le hiche waterproof jong ahi na, water resistant kiti in, hiche hi ham hilou ham, akit video teng jong le, ahung lhun teng le kan vetsah ding ahi hiche na. Hiche hi, tua hiche pen hi order bol u tin, aman tahtah ho vele chun 999 ahin, 999 ti chu 1000 lhinna ding cheng 1 bou kisam ahi na. Hiche 1000 man ti ding ahi jengin, ahinla tua hi 39% offer abol jeh uva chu 601 rupees ahin, hi tua hiche lai a buy option hi na, hiche buy kijihna pen hi imeh diu ahi. Hiche lai meh u hitin, aban le ichoh diu ahi. Ajeh chu en Super Coin 650 kinei ahin, hiche 601 man ahin, hiche hi vele chun hiche lai a khu achung langa khu address, aban le order payment kijih chu na. Tua hi hiche order ibol diu ahitai. Hiche kan hide ji hi detail ahin, ajeh chu phat masa a chu email ana kihack phat na chu tua hi detail kishare talou ding ahin na. Hiche chu ana hethem u hitin, aban le hiche vai ve leu hen hiche out of stock akiti na, out of stock akiti jeh a chu ka address kakhel kit ahi tua hi. Address kakhel kit na ahile hiche lai a deliver bol in kati chu, kati ahile tua khu a option um ta chu na le. Option aum phat na chu tua hi continue pa hi imeh kit diu ahi. Continue hi imeh diu ahi. Hiche lai a vele chun a detail a jong hi cheng 1 le Super Coin 600 na kiti chu. Hiche chu ahin tua hi ve leu hen hiche lai a asum peh ding dan aum in, net banking ahi thei in, credit card jong ahi thei in, debit card jong ahi thei in, ATM card jong hithei ahin, aban le net banking jong hithei, cash on delivery jong hithei ahi. Hiche lai a detail ga ve leu chun cheng 1 plus 600 Super Coin kiti chu na le. Hiche cheng 1 bou kiseng ding ahi, eia kona na. Super Coin ho chu Flipkart a thil kana choh a chu 40, 50 tia chu ina peh peh u le 600 lang lhing ahitan, tua hi hiche SBI card 500 hi in choh diu ahi. Tua hi vele chun OTP atin, OTP i fill up diu. OTP message ahung tan, hiche va auto fill up ga meh u hitin, aban le confirm pay cheng 1 bou chu na le. Hiche chu ibol diu. Lai na meh ding. Na meh jou teng le tua hi ga ve leu hen hiche order place kiti chu na. Na thil chu a confirm ahitai ati chu. Ati ahile tua hi hiche lai a hi ana ve leu hen. Hiche chu a order pen chu dih hinam dihlou ham ti chu tua hi i vet diu ahi na. Hiche laiya hi rate bol in naga tiuvin, hiche rate nabol thei ahin, ahilou ahile Play Store a chu vele chun nanga chu install, na install lou le install kijit ding ahin, hiche vai kei a ka install sa ahijeh a chu open kijit ahi na. Tua hi a detail ga ve kit u hitin, hiche order pen chu itih le deliver ding ham ti ahile achunga khu ga ve leu chun hiche laiya hi order place akiti in, aban le November 21 a hung lhung ding ahi atiuvin, ahinla tunia hung lhung ahitai na. Hung lhung ahitan, hiche jong chu next video a kan vetsah ding ahin, hiche chu hapta kit le video in bol teng ule kahin vetsah ding ahitai. Hiche laiya vele chun a detail ahin pe tauvin na. Your reward on this order, hiche order a jong hi super coin kimu kit chu. Super coin kimu kit hi a, 60 super coin kimu chu. Hiche, hitia hi Flipkart apps mangcha a thil nachoh ahile, hiche super coin hi 60, 50 tia namu jing ding ahin, hiche ho mangcha a chu iti thil kichoh ham ti chu tunia kan vetsah ahin, hiche laiya proof ga ve kit leu hen, kei SBI account a kona ijat kikat nam na, atahtah hinam cheng khat na kichoh thei nam ti, hiche lai vele chun hiche lai cheng khat bou kat u chu, ka bank a kona na, bank account a kona, hiche lai ga zoom u hitin, ga ve kit leu hen, hiche lai hi halkhat a detail hin vetsah ing katin, hiche cheng khat bou akat u chu na le, adang akat lou pi chu, cheng khat bou akat uva, aban le super coin chu akat u hi chu. Na le, super coin chu akat u, 650 kinei hi a, super coin chu 600 akat u ta chu, 600 akat uva ahile tua hi 50 bou um ahitai na. Hiche chu ahin tuhin ga ve kit leu hen. Super coin chu ijat um ta am ti na. My order a kona jong hi na vet thei ahin, hiche order pen chu hung tahtah ding hinam ti na vet nom ahile. Hiche laiya hi my order ga meh leng ve tang hiche ki order ta chu na le. Order kijit ta chu. Tua hi hiche super coin mangcha a hi ipi ti thil choh ding ham ti kahin vetsah chu hiche ahin, hiche 12 a ka order ahin, 21 a hung lhung ding atiu ahin, ahinla tua hung lhung ahitan, tuni 19 ahin, hung lhung ahitai. Na, hiche chan chu tunia Kuki channel a, keima channel a iti Flipkart a kona super coin nanei ahile, super coin a kona Flipkart a thil ho order ding ham ti iga sei thei nau hiche chan chu hintin, koi tobang ham khat in hiche Flipkart ikhat ho hi super coin ho nanei a, ajah dan het lou ahile, hitia chu kijang ahi ti chu tunia hi kahin sei thei hinte. Tuni keima channel ve jouse nachung uvin kakipana kahin phong kit in ahi.